Dan trok bak tukang peugét tangén hana geupeugah-peugah sapeue, geupudam di tangén. Dan dudoe geutanyong lé ureuëng peugét tangén, "Puta lôn gantoe, lampu lôn bi laén?" Geuseuôt, "Kon." "Rem lôn bi laén?" "Kon." "Angén lôn tamah?" "Kon." "Lapék duek lôn peugét?" "Kon." "Aneuk jari lôn peugét?" "Kon." "Gunci lôn peugét?" "Kon." Ka hék geutanyong lé ureuëng peugét tangén, ka palak geutanyong, "Gunci tapak nyoe tu?" Beudôh ureuëng peugét tangén geusilak i luweue, meugeubôh tapak ateueh ureuëng peugét tangén. Meupaké dua sampai trok bak Kapolsek. Jadi dudoe tanyong lé Kapolsek, "Kenapa Bapak boh tapak atas dia?" Geujaweueb, "Sudah saya tanya semua, enggak, dia bilang ini bukan, itu bukan. Saya udah marah, Pak. Saya tanya, tapak, iya. Saya boh terus." Nah, nyoe nan cit. Jadi kok salah bi ubat lah. Maka nyang pat na nyang padum droe nyang bak-bak pintoe meuseujid, ka geucok keuputosan malam nyoe nisfu nyang keu nyan tapeugah. Alheuh nyan di sampéng nyan, sebagaimana geusampaikan lé Bapak Kepala Dinas Syariat Islam, nyoe malam nyoe paih that. Tulông Bapak Kepala Dinas dari Dinas Syariat Islam untuk ukeue adak jeuet beuna sidroe ulama talakée lé geutanyoe untuk memberikan keputusan tentang nisfu Sya'ban. Ya, benar. Jadi, hinoe jukon. Bék taeu lé jatuh 1 Ramadhan, jih memang jih. Tapi bak nisfu Sya'ban. Ureuëng meunyoe ka dawa bak nisfu Sya'ban, nisfu ka iplueng, nyoe takot 1 Ramadhan dawa cit. Nyoe teuk na nyang puasa laén-laén, nyang malam baroe nisfu, teuntée awai bacut puasa. Nyang malam nyoe nisfu ka iplueng lom keu. Ya, meunan. Jadi tanyoe nyang hinan sampai dawa. Trok bak uroe raya teuk takot dawa. Nyang hana dawa, tanyoe nyang paih sabe nyang keu-17 Agustus. Nyang hana beutôi-beutôi, teutap tanggai 17 buleuen 8. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, satu. Itu guna dari Pemda, guna Pemda daerah, guna soe-soe pakai-pakai di masyarakat. Nah, sewa cit, Pak, bila perlu. Guna meulhée boh paket bila peureulée, buleuen-buleuen mulod di. Ya. Kan? Nyang meunan hadirin yang berbahagia, tanyoe akan tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan geutanyoe menyambut bulan suci? Peue nyang harus tasiapkan? Nek geutanyoe awai, watée trok buleuen suci nyoe inoe hat, keuneuk tamong buleuen suci Ramadan, inoe hat persiapan nek-nek geutanyoe jameun. Nyoe rata rumoh na jeungki, ka imeusu jeungki. Peue geupeugah? Geutôb teupông. Taeu yup rumoh jameun ka meusambok, ka meususon kayée dum. Nyang kayée-kayée ka geususon. Meunyoe tatanyong nek, peue neupeugah nyan, lôn tôb teupông. Man kayée le that keupeue? Keu puasa dulu. Keupeue puasa beuna kayée beuna teupông? Ngat mangat tapeugah kueh dulu. Ngat mangat tamagun dulu. Rupanya persiapan Ramadan rencana kon ibadat, meumpeuen sagai. Jadi persiapan nyoe asai ka Ramadan meumpeuen. Maka cit neukalon di Lhokseumawe tée Ramadan. Neujak u gampông lôn. Tée Ramadan nyang binéh jalan poh siteungoh beuet ka peunoh ureuëng meukat. Poh 5 macet jalan. Peunoh wie-wie uneuen ureuëng meukat. Nyang hantom takalon barokon meukat. Nyan aneuk dara mulai taeu lagak-lagak, tari-tari, gincu tubai-tubai keudeh. Bulée keuneng ubé-bé inong aki raya. Awak meukat teuh taeu ro ya bah. Tabroh tabloe kueh kok le tabloe, tapi ke mangat ban taeu ureuëng meukat lagak. Rupanya troh rumoh mandum tinggai hai tapajoh. Teupeungaruh ngon hi awak meukat sagai. Nyan ban persiapan Ramadan. Sebenarnya Rasulullah neupeugah bak geutanyoe, "Man faraha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Soe mantong nyang seunang até deungon troh buleuen Ramadhan, geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka. Seunang até nyan kon meukat. Seunang até meunyambot Ramadhan kon cét rumoh beulagak. Seunang até meunyambot Ramadhan kon tahias rumoh beutari kon. Tapi seunang até reuncana taneuk ibadat lam Ramadhan. Beutateumeung peubuet taraweh, beutateumeung seumayang witir, beutateumeung baca Quran, nyan seunang nyang lagée nyan, barô geupeuamphon desya, geupeumeurdeka daripada apui nuraka. Satu. Meunyoe meunan, menyambut monitornya, cik. Dibedah tu, ditarik satu. Satu. Nan deungoe lé. Nyang nan ba nyoe ni keuneuk seungab jadi ai. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Nyang neubi dot, neubi di, neubi seungab, neubi. Ha? Pane mati, mana kamu pun lagi. Nyoe kai bagi makanan lom. Baru Aceh tu ngon pun. Oi, bagi pun hana tahu deungoe dakwah. Nyoe na ureueng kheun soe nyang woe malam nyoe 50 ribèe nyoe cit lôn tinggai tangan Kapolsek dua. Ka teunang droeneuh, nyang hana ié keudéh bak kulah jak. Ka lé. Nyoe phon kon deungon taceurita makanan tanyoe, rupanya nyan juga keujadian. Tanyoe menyambut bulan suci Ramadhan saban lagèe ureueng jak u tanoh suci. Ureueng jak u tanoh suci, persiapan nyang pertama, harta beugleh. Harta beusuci. Jameun tadeungoe-deungoe, ureueng awai geujak u tanoh suci nyan rot laôt ngon kapai laén. 3 buleuen peurjalanan saban bak gob, teuka ka geujok seudeukah lé ureueng po nyan. Bèk ayam pa nyang kacil iman. Alah, bèk, bèk, padahai ureueng tutoh ingat. Alah, tamah lom. Bèk, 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 ilôn ingat, hana tutoh-tutoh. Geukheun lé ureueng po rumoh, bèk hana mangat, malaikat trok urôh. Pakon geukheun malaikat? Sabab hana desya. Dikala hana desya, saban ngon deurajat malaikat. Ci neutimpu yah, hai tiga neupasoe lam ija leumung neuba bak gob. Dan woe neukheun nyang keuneuk puwoe malaikat, hana kajok seudeukah. Geujeuet lé ureueng po rumoh, malaikat keuneuk kutok keuneuk ba. Nyan, meunyoe meunan gara-gara na aneuk miet. Nyang keujeuet rumoh tanyoe beuna aneuk miet sabe. Na malaikat. Tai keuneuk peutrön bala Tuhan na malaikat dalam. Tai geupeutrön raseuki Tuhan, geupeutrön raseuki keu aneuk miet. Maka kheun tanyoe dalam raseuki. Alah, atai ka glah keu breuh mirah keu aneuk miet ka jeuet. Ha, breuh mirah keu aneuk miet nyang putéh tiah. Hana adab, beu-o bak meudoa. Ya, meunan. Iji cara meudoa lom, nyoe jaroe, jaroe, nyoe, jeuet tanyong bak ulama-ulama jeuet, bak ulama nyoe. Nyoe jaroe beutôi meunoe. Ha, lagèe tanyoe preh breuh bak gob na. Ha, meunan meudoa. Ha, bèk teuhah meunoe. Walaupun na teungku-teungku nyang doa meunoe teuhah. Ha, tapi rak adab droe, nyoe jaroe beutôi meunoe. Ha, meunoe. Tameulakèe bak Allah, keuneuk lakèe bak Allah, hai Nabi, hai Nabi, ha. Dan geuboh bèk ru. Ka, deungoe nyoe teungoh teuka doa, sebab nyoe keulebihan Ramadan, geutueng doa. Allah geupeurunoe syarat, syarat meudoa. Bak Nabi Musa, Allah neukheun, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Peureulèe, ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Ya, syarat doa. Nak geutueng doa. Ha, kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada pruet bèk pajoh hareuem. Ari nyan tuboh beugéh daripada desya. Nyan bagaih geutueng doa. Nyang keujeuet bak ulama-ulama bagaih geutueng doa nyan masalah hana pajoh hareuem. Maka Allah geupeugah dalam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai orang yang beriman, kulu, makan olehmu, minat thayyibat. Peue makna thayyibat? Halalan, beuhaleue pajoh. Ari nyan wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Awai pajoh nyang beugöt, barô beramal saleh. Itanyoe uroe nyoe amai-amai saleh, pajoh, reng-reng geutapu ingin. Pajoh hana jeulaih. Nyang keujeuet geupeugah lé Allah bak Nabi Musa, "Fasin batnika minal haram." Pruet beusoh daripada benda hareuem. Bèk teumpat pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beuseulamat iman lôn, ya Allah. Beuseulamat iman aneuk lôn, ya Allah. Beusaleh aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Kamoe mandum tamong syeuruga, ya Allah. Keuneuk jak umrah lom kali nyoe, Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ka, bang?" "Nyoe lam pruet péng desa. Lam pruet péng aneuk yatim. Lam pruet péng dayah. Lam pruet péng aneuk fakir miskin." Geuseuôt lé malaikat, "Kukrom meujungkat gaki u langèt." Bèk pajoh korupsi. Ya, beuna. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum bèk salah oknum. Oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi, pruet ubé raya, beuraya, meudoa beutamong syeuruga. Beutôi lé oknum pejabat. Oh, bèk meunan Teungku. Uroe nyoe kon pejabat mantong, kon oknum pejabat mantong nyang pajoh korupsi, nyang raya pruet. Teungku-teungku pih ubé raya pruet. Beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Eh, teubeda lah teungku nyoe. Adak beuteungku that, meunyoe pajoh hareuem han geutueng doa, hai teungku lempa. Mandum keunoe bulan. Tiga dah. Meunyoe woe rumoh, ureueng koi kèe woe lam kapolsek. Oh, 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 oh. Ka. Meunyoe meunan han geutueng lé Allah, meunyoe tapajoh makanan hareuem. Sidroe aneuk muda geupeugah lam kitab Matan Arba'in. Sidroe aneuk muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong. Iboh jaroe ban 12 imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Neukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Para sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kamu kepadaku, kuterima,' kata Allah. Tapi pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan kheun Nabi hareuem. Ata ijép lé aneuk muda nyan hareuem. Ata isôk lé aneuk muda nyan hareuem. Dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajabu lahu, kata Nabi. Bagaimana doanya akan terjawab? Ya, pajoh ata hareuem, jép ata hareuem, sôk ata hareuem, ék geutueng doa? Ha, meunyoe meunan ci woe u rumoh teuk kalon, bèk meudoa ilèe. Ci kalon pat neudong. Bak rumoh, rumoh nyan pané péng. Ata ipeugöt lé aneuk, wahai teungku meutuwah, aneuk droeneuh bak peue ikeureuja raya that ipeugöt rumoh. Hana ikeureuja sapeue, teungku, nyang na HP sagai lhèe boh, icok HP wiwi uneuen nyang teupeugah-peugah haba, ék ipeugöt rumoh. Rupanya imeukat sabé. Ipat binéh laôt iadèe sabé, jih hana payah adèe-adèe, ata i Malaysia ipuwoe. Sabé ipuwoe lé awaknyan payah pajoh ngon boh limeng, sabé jih sigoe teupajoh simalam beungoh han deungoe jih. Rumoh ubé raya ipeugöt, meutingkat di dalam na até, kaso leupon, duek até-até, Duek lam até, duek ateueh kasô lipon, meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri aneuk lôn peutunyok, ya Allah, kamoe meutamong syeuruga." Neuteubiet keu meunasah neujak sipo. Nyoe, ka saban lheueh taturi seumayang ka leungkap, dan bloh ateueh ék keubeue, dan, ya Allah. Ateueh ék keubeue. Minah bak ék keubeue hai cupo. Nyan, nyang keu mulai malam nyoe beuneujeuet kheun teuh. Aneuk meutuwah, nyoe rumoh kah nyang ubé raya aneuk meutuwah. Nyoe ngon rumoh nyoe geutot lôn lam nuraka aneuk meutuwah. Gara-gara kah ka meukat sabu-sabu aneuk meutuwah. Gara-gara kah ka meukat ganja aneuk meutuwah. Nyoe ngon rumoh nyoe geupeusapat lôn geutot lôn lam nuraka. Mulai malam nyoe aneuk meutuwah. Cok mandum mata kah, lôn bajée bak tuboh sagai. Kuteubiet lam rumoh kah malam nyoe. Kuyak duek bak meulasah aneuk meutuwah. Kuyak duek ilée bak meulasah. Maté kui seumayang lé awaknyan. Bak sagoe meulasah na kuburan, keunan ikulôk. Bék ka jingok aneuk meutuwah, meunyoe mantong ka meukat sabu-sabu. Neujeuet keu punggong ban ibu. Keu panas, panas. Hana ya, pun nak posek. Aduh, bukan. Aku jawab, ya, idak tu bagai. Tapi, preh macam idak tu, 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 yang dia mau aku. Peugöt keudè ubé-ubé raya, bloe galon ubé-ubé raya, moto beko ata kah, neuheun ata kah, mubuet laju. Siat hinan siat ka deungon éh ka. Nyan, di rumoh ubé-ubé raya, dum peuleumah ureueng bak lôn ku. Teuh lôn jak dakwah, nyang pat rumoh ubé raya hana ureueng ku. Ho poi, poi teungku ka jak beuet keudè teungku. Pat Jakarta ku, jak oh ka bak KPK ku. Mubuet, bak BNN ku. Ikut dia buat awai. Ha, hana keuteunangan. Ubé teunang tanyoe rupanya. Lôn kalon nyang bak waduk, bak sampéng awak nyoe, bak binéh nyang bak binéh krong, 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 krong. Standby, teungeut, mangat. Iduek pajoh bu, teunang mantong. Ureueng nyang ka buet hareuem ku rasa até han nyaman. Tamong lam warong, teungoh pajoh bu, sa, ka boh ayam penyet, boh eungkôt panggang, teungoh pajoh, sa, tamong ureueng pungo. Nyang ureueng pungo tamong pun hana nyaman udeb. Sa, jibagah-bagah rah jaroe teubiet. Katanya pakon karat that, dijaweueb, intel, intel. Ureueng pungo intel. Nyang awak sabu-sabu. Itanyoe nyang jeulaih teungku intel kira ureueng pungo. Iduek intel sampéng, oh, payah ureueng pungo ka pajoh bu. Ka buet dah. Dah nampak kan? Nyaman kau deh. Lôn pajoh bu, bu taho, han kutakat, juho nyang trok, trok, ureueng pungo, trok, jih, trok. Hah? Nyaman. Nyoe nyang penting, nyan meuhai udeb nyoe, Pak. Keupeue rumoh ubé raya pajoh bu blung-blung? Rumoh ubé raya, rumoh dah. Agen sabu-sabu, isewa hotel nyoe, padum hotel seumalam, 500, tujoh ibayeue, isewa hotel, icok lôn kunci, iék lam meja. Habéh kudroe akai, meunyoe lôn jeuet keu intel, saré kudroe. Malah jadi ubat tilai ngon na tuha ku. Habéh kudroe akai. Ya, rumoh ubé raya, iék bak neuheun malam. Ateueh beko deungon. Ajan teubu-teubu. Lôn pernah simalam, Pak, tapi bèk nyang lé, Pak, nyoe tangan kai taubat. Beuh. Pernah gak simalam agen sabu-sabu meurumpok lôn iklik, Pak, ubé raya iklik, sikhan malam di abang lôn. Ipeuleumah beko-beko nyoe beko teungku 1,7 lôn bloe. Ikheun bak lôn, hijok keudroe lôn keudeh teungku. Kutanyong kubak jih, kulôn peugah bak jih. Ho kuba mai lôn, ijok lé jih hana tuho ban uboh lé teungku. Nyang ban, beko ijok lé agen sabu-sabu nyang kutuwoe. Nyan lé agen sabu-sabu gak kai beko nyoe keu lôn inong meuseudako na tojok. Nyang keudeh Aceh lôn teumawé nyoe, yo ureueng Aceh mandum, teuka mija krong lôn na tojok. Agen sabu-sabu nyang teutong beko ijok. Uroe nyoe kai tobat, Pak, bèk nyang lé, bèk nyang mumpok along lom ramah Aceh. Kai tobat. Ka, nyoe serius keupada nyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada cerita bunoe, nyang nak utung doa, doa. Maka tanyoe makanan tanyoe meunyoe hana haleue, ibadat tanyoe hana nyaman. Moto, tagih dia moto, bak pintu. Duduk bak pintu. Teulangkah dalam, duduk dalam. Aneuk peue? Ina lôn treun. Ka lapan droe ureueng ék, ina lôn treun. Ina bak pintu. Gob hanji ék, deungon ureueng dalam. Kuakai duduk. Nyoe meunan cit nyoe, nyoe. Ina nyang duek ateueh honda. Han treun-treun. Nah, tinggai ka nampak meunyoe dah ya, oh, nah, oh, di bawah itu boleh. Maka jeuet meunyoe hai tem nikmat ibadat. Ureueng tamong masjid, tamong masjid. Meunan deungoe, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ngon geucok boh musabah, ngon geucok Quran, leubeh nyaman HP lé kan? Ha, nyoe ék poh 12 nyoe karena mi, kadang peugah, kadang jilat, hana doa, kadang ka poh 2. Tapi meunyoe daging yang tumbuh daripada benda yang halal, nyan tamong meunyoe meunan ata khanduri gob, nyan hali. Takeujot tanda khanduri, beujeumeut pajoh khanduri. Pakon ata gob khanduri, nyan ata hali. Nyang keujot beugöt ngon Teungku Imum. Dan dia khanduri cukai Teungku Imum, malah teungoh pak long Teungku Imum. Ata nyang tamita keudroe teuh golom teuntèe hali. Tapi ata ijok igoe hali. Lagèe jih lôn teuh bak khanduri tidak boleh. Igoe iboh dah ju perahu lôn aku dah bedah. Tak ada pun pajoh. Pajoh, pajoh. Sebab ata hali. Ya, meunan. Ilôn mata droe kuita hana yakin. Cuma karena ijok-jok lé gob sagai. Ya, kuba ijok lé gob nyan yakin kuat gob jok hali. Ya.